Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ass-agi di ɣur-i, ass-agi ad nexdem ihi la recette n lmeqruṭ. Dagini ṭṭfeɣ awren azuran win n lmeqruṭ, nekkini ttaɣeɣ-d mula. Mula i d-ttaɣeɣ, rniɣ-as ciṭiṭuḥ n lemleḥ, rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ. Dagini ssefsiɣ-d la margarine i ssexdameɣ nekkini, ǧǧiɣ un doigt. S un doigt-nni ad s-kemmleɣ s zzit n sungu. Imi ḥadret uma ǧǧet-tt alamma yessemḍ-awen, ur txeddmet ara akken yeḥma. Imir-nni ad fetleɣ. Walit-iyi amek i t-fetleɣ, fetlet dagini mliḥ ccɣel s la margarine-nni, ddhan-nni, ilaq ad yekcem yerkulli akkagi daxel, ccɣel ad s-tḥulfum yexleḍ mliḥ akked uwren-nni. Dagini walit amek ara tekkit-as akkagi mliḥ mliḥ, bac akken ad yessew yakk zzit-nni. Imir dagini balakut ur txeddmet ara un torchon kan sufella, neɣ maca wen-d-yeswa akk zzit-nni. Xdem tasqebt, isem-is, xdem tasqebt n nylon. Dagini acu xedmeɣ, ǧǧiɣ-t toute la nuit. Dagini ddmeɣ-d le bol wis xemsa, le bol wis xemsa ččureɣ-t d kawkaw. Dagini imir-nni mi t-sxelḍeɣ yakk akkenni, dagini ddmeɣ-d aman, walit acḥal i d-xedmeɣ n waman, c'est juste un quart kan ufsawen ara s-rnuɣ n waman n zzher. Dagini imir n takit, bac akken ad tivitim ur wen-ixeddem ara, ur wen-ifett ara, ur wen-ifett ara. Kul mi ara d-ddmem lkumca akkin ad tesxelḍem, rnut-as taɣenǧawt n la farine. Teẓram neɣ ala, ccɣel mi ara d-tiniḍ la farine-nni tettuɣal d la colle. Xas yebɣa ad wen-ifessi lmeqruṭ-nni, ur wen-ifett ara. Ma yella, siyet après, siyet yiwet, siyet yiwet. Ma yella twalam tegrem-tt ar zzit, ma twalam tefsi-yawen neɣ acu, rnut-as taɣenǧawt nniḍen n la farine. Après kemmlet akkenni. Hataya ihi, walit tura dagini, mačči d anaruk ara tettarakem. D aftal ara tfetlem kan s iḍudan-nwen, alamma yejmeɛ-awen-d, après twalam-iyi-d amek i s-xedmeɣ nekkini. Teẓram lmeqruṭ-agini, mačči am win akkenni tusma ad tettarǧuḍ, ad tafeḍ win tlemmast ad teččeḍ akken la farce. Wagini ad tsettuḍ deg uqemmuc-ik, ad tettḥulfuḍ i lguni n kawkaw neɣ les amandes, yal yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n tezmert-is. Wellah lɛaḍim, ina tarwa, teẓram neɣ ala, ḥedreɣ i la réception n tmeṭṭut-agi, tagi umi xedmeɣ la commande. Teẓriḍ, d affug i yufeg kan akkagini, ur terwin ara lɣaci. Tellement le goût-ines akkenni ama yack-itt. Walit dagini mi ṭṭfet lmul i wen-ihwa, dagini ilaq zzit ad d-yufrar akkagi. Walit zzit amek mi ara tgerm akkenni, ilaq zzit ad d-yufrar. Ahat aya ihi amek i d-yeffeɣ, directement xedmeɣ ar leɛsila. La recette n leɛsila, serseɣ-tt-id d tamezwarut, serseɣ-d la vidéo dagini. Walit-tt, walit-tt amek i xedmeɣ leɛsila-nni, teẓram neɣ ala. Siyit-tt-id, ma wen-nniɣ, garanti a wen-teffeɣ, a wen-teffeɣ. Ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ssarameɣ diɣ d ayen i wen-iɛeǧben ass-agi. Ar timlilit diɣ ma yebɣa uḥnin, aḥuddu aḥunnu fell-awen.